Oras. Taparade maroha do pikirata masuk mahita. Merede mahita siya bukwede nomor 565 ayat 1 ayat 2 dohot ayat 4. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha hamahamurap dohot Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sudehamu, ale akka na holong roha di ibana. Marlas ni rohas dituma rap dohot ibana sudehamu. Ale akka na marsak roha mida ibana na selaon. Las dorohaku di akka na madoktuau. Beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di banwagijang para si roha na sumurong. Namadok mauliate mahami tuho siyan nasa rohanami. Ala di lelon ho anak muna sasadai di hamatean humokop hami. Asa unang mago na porsea di ibana. Alay asa hangoluan na saleleng nileleng na dinasida. Tatak mahami ale amanami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus.
Nagabi habadiao dohot hati gorad di hami. Say se sama dosa nami salhut na alani pelean na sudenggan na pinilehon nai humokop hami. Say paeleng mapinggol mu tutang yang nami jala asiro ham di hami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Asitongan asirohan Dodialan nasa suri Sudena burjurohan Mangolol magigani Tuhan Allah Gormi Sesasa sude dosa Ay masay godang doi Oleh sa bilang aku Tangihon hamuma patik ni debata. Ima patik parjolo saha tu patik paupaton. Patik parjolo. Ahuro Jehovah debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduaho. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang go tunggay be si sobaon manang sioloan patik patoluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot tamu ma pabadiahon ari minggui. Dinaono marima ulahamu nasa si ulonmu. Alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah di Batamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe na mangibati hutam. Ay dinaonomari do di toppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradianan nai, jala di perbadiai. Ima sahakna. Atong rapmahita mangidogogo tuadopan ni debata. Ali Tuhan debata, say pergogoi mahami, mangulahon na hobar tupatik ni. Amin. Maredehita. Tungtogang ho kung si paluay Jesus,
Tatopotima dosatta nagudangi tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasuhatu dosan parasiroha midahami nadangolon. Narodo hami tu jolom manopoti dosanami nagudangi. Di bagasan hajahatot dohami tubu jala dangadong haporsiaw di bagasan dohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalanmu. Masay gudang do pangalaw siyon nami di patimu. Alay ingot mahami ale Tuhan ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalaw siyon nami. Say ingot mahami hobar tu asin ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Baga-baga taringot tu hasasan ni dosa. Molo tu ngadong manangise na mardosa, adong do pangodyata nyamay, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay. Jala ibana do pardenggana taringot tu dosata, alay dadaholat taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Mared dehita. Tani debata epistel di Mingguta Sadarion ima na tersurat di Psalmen 107 ayat 17 sahatu ayat 22. Tajahama marsoring-soring. Marsipal dihilala akan naoto ala ni dalan pangalasyon na sidai dohot dibahen akka hazahaton nasida. Jalanunga pola dolos nasida sahatu akka hadangan ni hamatean. Dungi jauh-jauh nasida tu Jehovah di hagogotan nasidai. Jadi di paluaibana manasida sian akka hasosahan nasida. Ditongos mahatanai jala di pamalum nasida. Jala di paluan nasida sian hamakuan nasida. Ikon pujion ma Jehovah ala asini rohana dohot halongangan akka nabinahenai tu jolma manusia. Jala lehon nasida ma akka pelean na mulia teon. Jala di pajojor akka pambahenan na ima dengan holok. Ima sahatna mertua ma akan atumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Maredihita. Habang sa amin
Ado Jehovah, Sai Tok Tong Nasi Tong Holan Mambataka Dosi Pujiota Nacana Tumanda Tuhan Yesus Kristus Sayang Dehon Magoana Saringas Mahiurus Masih Nakabit Tuhan Sai Tokong Imoton Tokong Pujiota Stokot Debatata Tadikal da kumaha porsiaw tay so na hinartidak ko nilongata sa porsiaw di sadok portibion. Rap mahita mado. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus. Anak menibata Jehovah nasasadai, imana tubuh di Maria, taga bidabian sentoni perbadia, andora sohuhan, ido Tuhata na tumau na birmin, di pangumuman isilatus, nama tetar paja leibana di hau binar silam, na tubuh na tulung di tanah, namula mangulu di hari patuluhon, nama naik surgo, laun ulut syam di batang Jehovah. Amanai paduku masa tudusani bisi mai bana pai mamula suku tutanoon panguhum mihalana mangulu do namate Au porsia di tod de perbadia. jala do sadau dia nabadia kuria atau panihara Kristen akan nabadia Do dihasisani dosa. Do dihatai naman dok. Mulak mangulu do sogot dan halak nong mate. Do dihangaluan na sorasuda. Amin. Ede pujian sian unguan ina Kamis.
Tabigema tikting dihita di bagasan minggu. Tabegema titing namasa dihuriat tanah seminggon Minggu 10 Maret 2024. Naparjolo Guarni Minggu ta sadarion ima minggu letare. Lapatanna marlas niroha mahamu. Doho topi minggu. Lam gadda ma Jesus lam moruma anggo au. Napaduahon titing namaragam. Sada Padidion nama godang Sadarion Minggu tanggal 10 Maret 2024 di Parminggu pukul 11 WIB di Patu Pado Ulau Padidion nama godang 2 halak Ima Sada Jufli Heninda Gispana 2 Nurinda Yani Manik Napaduahon maka tidakkon hapor siau khusus Sadarion Minggu tanggal 10 Maret 2024 di ibadah pukul 11 WIB di Batu pada ulaun maka tidakkon haporsiaon tuapat halak naumat dohoti persiajaran ima naparjolo Jupli Heninda Gispana 2 Nurinda Yani Manik tolu Riris Bernadetta Nababan 4 Philip Edward Sitorus napatoluhon Pelayan tu HKBP Distrik 20 Sada Banten. Sadarion Minggu tanggal 10 Maret 2024. Papungu pelian dohita tu HKBP Distrik 20 Sada Banten. Hobar tu pelian partukaran mimbar. Mardo mutusi. Disude parmingguon tapatu pado papungu pelian. Partording ni pelian ima sada A sada B do 2 adorang so jamita. Jala pelian tujolo marhiti amplot dung sipul jamita. Napa paton. Pelantikan panitia tahun Oikumene Inklusif 2024. Sadarion Minggu tanggal 10 Maret 2024 di Parmingguon pukul 10 sadawib di Patu Pado pelantikan panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Tangerang Kota 2024. Dung sipul ulauni pinangido tu saluhut panitia na terpilit, madohoti sosialisasi, maringanan di Sopo Saroha. Na palimahon, rapat panitia tahun Oikumene Inklusif 2024. Di hari Senin, tanggal 10 Maret 2024, pukul 10 siang WIB, maringanan di Sopo Saroha. Di Patupa rapot panitia tahun Oikumene Inklusif. Domutusi di pangidohom matusude panitia lau madohoti rapoti na paunapon konpen pangula nago tiki di hari Senin tanggal 10 Maret 2024 di gereja HKBP Kota Bumi di Patu Pado konpen pangula nago tiki dohot keluarga masuk pukul 10 WIB na papituhon pelatihan petugas sos sistem di hari Senin 1 Kamis tanggal 12 1 tanggal 14 Maret 2024 pukul 10 pitu rodi pukul 10 siang WIB maringanan di gereja di Patu Pado pelatihan petugas sound system
hobar tusi di pangidohom matu sude nang mendaftar sama dohoti pelatihani. Na pawaluhon pembubaran panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan tahun 2027. Di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2024 maringanan di Jaderum Modern Gop Tangerang pukul 10 WIB di Patupado ibadah dohot ramah tamah pembubaran panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan tahun 2027. Hobar tuar tahun di pangidohom matu sude panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan tahun 2027. Pangulan agok tiki dohok parar tahun lau madohoti ulauni na pasiahon na sorang di basa-basa tuhata do sada danak bawa di keluarga Nyamata anggiat panahatan sinabela inang Dos Maria Nenggolan na di hari Rabu tanggal 20 Februari 2024 nasian wi 10 NRJ 2 sada 5 opak onom hipasdo dak danahi rap dohot na torasna na pasapuluhon ruas nataba mamuka sadarion Minggu tanggal 10 Maret 2024 nunga gabe ruas di HKBP Tangerang Kota keluarga A Amang Wilando Situmorang Inang Idola Silaban rap dohot 2 halak yanakon nasida narosian HKBP Ciganjur Resort Serengseng Sawah Distrik Walu DKI Jakarta Raya nasida maringana di Komplek Imigrasi Tanah Tinggi Jalan Paspor 5 Blok D9 nomor 37 Wi 10 Tolu NRJ 24 Sadaunom Pitu 2 B Amang Lambo Siaturi Inang Lisbeth Lubanggaol rap dohot tolu halak yanakon nasida narosian HKBP Kota Bumi Resort Kota Bumi Distrik 20 Sada Banten nasida maringanan di Jalan Pembangunan nomor 4 Perumahan Tangerang Kencana Residen Blok B Sada B7 Kelurahan Karangsari Pitu NRJ 24 Sadaunom Pitu Tolu na pasapulu sadahon ruas napida mamuka Minggu sadarion tanggal 10 Maret 2024 nunga pida huria keluarga Amang Alex Bernard Sitorus Inang Maria Veronica Napitupulu rap dohot sahala yanak konna nasian ui 12 nasia pida tu HKBP Lipo Karawasi Resort Serpong Distrik 20 Sada Banten na pasa 12 hon ruas namoding nunga jumolo marujung ngolu Amang Juangga R. Simajutak umur 77 tahun na di hari Rabu tanggal 6 Maret 2024 nasian ui 35 mandadikon Inang Serepina Sibarani dohot 2 ia nakon debatama na mga puli sudah keluarga na ditinggal hon na pasapulu toluhon ucapan selamat full timer perhalado dok sudah ruas ni huria pasahaton A selamat ulang tahun hatu tubuh dot ulang tahun parbogason tu sudah ruas ni huria nama ulang tahun di bagasan minggon anggiak magajang umur hipas pamatang jalatugu haporsiao di bagasan tuhani B tu sudah akar ruas na di bagasan parsahiton anggiak madileo tuhatta hahipason warta taban pertangyangan wi 15 tersurat di bagas ni keluarga Amang DF Tupal PH Lubanggaol Inang Tiolina Simajutak digati gabi di bagas ni Amang keluarga Benget Sitorus Inang Rusli MP Sirait songanima titing di mingguta sadarion dia ka titing na so di jahok kami
boi matajaha di buku acara digital, mula dong akan nahurang takas, di panurat tonon, doho di pajahaon, boy do di patakas tu perhalado duit tabe, manang tu sekretariat di gerejata, ditiki jam kerja. Saya di pasu-pasu hatama pakobasioni huriata, jala di pasu-pasu nang perhalado dok ruas, lau patu pahon akka ulau di huria, baik sangat digoarni tu hatta oras. Lao manomunomu jamita, maredde mahita, siap bukuete nomor laos tapasahak ma peliata, maredde mahita. Sonang rohaku unang say gangguan rohaki mondohot halikon nai tumani honnoho
Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Tatangihom majolo hata ni debata jamita di minggu letare sadarion. Natarsurat di Evangelium Yohanes bidutolu ayat 22 rodi ayat 30 hujaha madihita. Dungi Roma Yesus dohot akasi seanai tuluat Judea. Jadi miat disima jolo ibana rap dohot nasida jala madidihon. Alai dohot dosi Johannes madidihon di Enon. Mardonokon hutasalem. Ainania aek disi. Jadi tusima roh halak gabe tardidi. Aidang dope dihurukon si Johannes ujui. Marsual ma disi akasisean ni si Johannes dohot sahalak Jahudi siala parburioni. Jadi didapoton nasida ma si Johannes didok ma tuibana. Guru nami halaki naro tujolom di ipar ni aek Jordan nahi natidak komi ido madidihon nuaeng gabe saluhut halak ro maddapoton ibana. Dunginin na si Johannes ma mangalusi dang tarbuat jolma manangaha anggo sodi lehot tuibana sian banua gijang. Hamusadiri do si tidangikku dinahudok. Dada au Kristusi nasinuru do au patuzolona. Napuna oroanido pangolii. Alaina jongjong do ale-ale ni pangolii patangi-tangi ibana. Jadi marlas ni roha situtu dibahen suara ni pangolii. Asa halas ni rohani si songonima jupang diau. Yang goibana patut lam gadda lam moruma anggoau. Ido sahatna. Minggu letare majauhon asa toktong marlas ni roha. Mar olop-olop. Obardoi tuhatan ini batana tersurat di Yesaya onoplonom ayat 10. Agar kita bersuka cita, bersorak-sorak dan bergirang di dalam Dia, di dalam Tuhan. Holat debatado marhite Jesus Kristus mual nilas ni roha. Didok Apostol Paulus do di Filipi 4 ayat 4. Marlas ni roha mahamu toktong di bagasan Tuhani. Sahalinay hudok marlas ni roha mahamu. Tukso ada dolas ni roha di bagasang ngolutta nama mulin, ia somarojahan tuhatani debata. Ia somarhite nama kaporsiai debata di bagasan Yesus Kristus. Asalas niroha nama mulin, nama noktong, ima naro siat tuhatta. Dang naro siat duruni tuhattai. Amanginang, sadalas niroha natutu di ngolu ni naporsea,
Hobar mai tu tema menggutta manang topik ni jamitata nama dok Kristus lam marbalga alai anggoau lam marmekmet. Lapatanna mian Kristus di bagasan rohata, ibana ta baritaho di ngoluta, ibana ta hangoluhon, alai anggo hagiot ni roha pardagingon, dangi di prioritason. Alai makangoluhon asi dohot holong ni roha ni debatado. Turpukoon didok si Johannes Paddidi adorang sotar hurung do peibana tu akka sisianna adorang so mangula Yesus si Johannes ima patujolo ni Kristus asa ulau ni si Johannes ima manotas dalan manotas nabur parade dalan di Kristus Raja si Paluay. Asa diboto si Johannes doa haulon. Nakpegodang maddok ibana Mesias na sinuro ni debata na sinurirakon ni akapanurirang di padan narobi. Alay dangolo ibana majalo hata-hata padohan na menyimpang tu kebenaran Tuhan. Nakpe godang akka pengikutna na mangihuton ibana, godang mengelu-elukan, membangga-banggakan si Johannes Paddidi, alay danggabe tubu gijang ni roha. Danggabe tubu mangahut nasotohakna. Alay lam serepdo, torukdo rohani si Johannes Paddidi. Ditikiro Yesus tuluat Judea maddidihon tongon dihuta enod do si Johannes Paddidi maddidihon. Naking didok nania aek disi lapatan na godang aek dihuta enon. Bidang manang semacam sungai. Tusima di paddidihon akanarotu ibana. Tarsongo Yesus na tardidi di sungai Jordan. Alai di luat Juda do Yesus maddidi. Dungi dipertentangkan orang Yahudi ma ada kesan seolah-olah diadu domba. Halak Yahudi mengadu domba di dogma tu sisean ni si Johannes Paddidi. Ay di saddo ibana nani didimimi. Torop doro tu si. Gariada tu morop tu siro. Hape tu son lam otik. Pendukung manuaingon tongon. Jadi di keadaan nasongonima ro si Johannes Paddidi madok tu akka murid-muridna. Manang tu akka sisianna. Imana kiningan angguau lamar mekmet ibana lamar balga. Dangolo si Johannes mangahut sangap tu dirina. Nakpeditiki itongon kosong panurirang holan ibana do. Si Johannes Paddidi do nagabe sebagai imam, manang sebagai pengganti panurirang. Alay dangolo ibana mangahutu diri audo panurirang. Alay didok ibana patu jolo ni Raja Naroido au. Dangau Mesiasi. Alay dodo sumangap naro sian pudiku. Ido panidangion ni si Johannes tuak kasisianna. Amang inang hitana pungudison
toruk do rohani si Johannes huhut jujur tu dirina sadiri. Dangolo ibana mangahut sangap tu dirina lumobi mengkultuskan, membanggakan manang mengidola diri sendiri. Lam gadda labbalgama Jesus alai anggau lam marmet nina mangalusi akka sisianna. Amangina hita na pungudison sotung dipabalik hita labbalga Kristusi lam marmet. Ido situhuni lasni rohata di minggu sadarion. Ikon hita lam marmet hagiotta keinginan daging tapapudi alai lomo ni rohani debata diprioritaskan di patujulu. Amanginang molo capur-capur petu bahasa Indonesia turpukon ala adong sian ianak kota nanak tardidi maluaon ro sian agama nasing jaladang sasuku dang diboto bahasa Batak. Kepada anak kami yang lepas sidi dan dibaptis nanti, bahwa Yohanes Pembaptis adalah pendahulu Tuhan, hidupnya dipersembahkan untuk mempersiapkan orang banyak untuk menerima Yesus sebagai Tuhan. Dan mempersiapkan supaya orang datang kepada Yesus untuk dibaptis. Karena menjadi pengikut Kristus harus melalui baptisan kudus. Dibaptiskan di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Itulah yang menyatakan bahwa dia adalah pengikut Kristus. Jadi dahulu di dalam masa pembaptisan, di mana Yohanes membaptis orang banyak dan dia sudah terkenal dan banyak mengidolakan dia, di keadaan seperti itu Yesus mulai melakukan pekerjaannya untuk membaptis orang yang percaya kepada Allah di dalam dirinya. Tapi ada di situ kecemburuan. Ada yang mengadu domba bahwa pekerjaan Yohanes Pembaptis telah diserobot, diambil alih oleh Yesus Kristus. Sehingga membuat Yohanes semakin berkurang yang mengidolakan dia. Orang lebih banyak datang kepada Kristus untuk dibaptis. Di keadaan seperti itu, Yohanes Pembaptis menyatakan kebenaran Tuhan bahwa dia bukan Mesias, dia bukan Kristus, tapi dia adalah pendahulu Kristus untuk mempersiapkan jalan untuk dia, Raja yang akan datang, yaitu Tuhan Yesus Kristus, Sang Mesias. Jadi saya akan semakin kerdil, dia semakin besar. Dia tidak mau mengambil alih tugas Kristus karena itu bukan pekerjaannya dan bukan itu tujuannya datang ke dunia ini. Hanya mempersiapkan jalan untuk Tuhan Yesus. Amanginang hita na pungudison dingolu siganupari tabereng akkana masa gudang do nasotohapna dibuat gabe diahut tu dirina matcai gudang do patupahon akka si patupaon di tonga-tongani didok ibana melayani manang makubasi di tonga-tongani masyarakat baik pe di tonga-tongani keluarga alai apa yang ia lakukan ahana pinatu panai di pangyahon.
Ala tujuanna pabalga-balga dirina. Alai anggo si Johannes patupa ulaon ni na sinuru ni debatatu ibana parade dalan di Kristusi ibana do patupahon paddidion tutu tu Yesus Kristus. Alai dangolo ibana tumibbo sian Kristus natar didii. Ayadong do suara pernyataan madoksian Banua Gijang, odo anakku haholongani. Uluy hamu may bana, ihutok kamu may bana. Ditikitar di Yesus. Jala si Johannes pe disadari doi. Dada ibana sinuru ni debata laho makokop portibion. Manang makokop dosa ni hajol maon. Alay daw sumangap na dipudikku do. Iai na sinuru na nilehon ni amay huaso tu ibana ido na patut madidihon. Ido na patut makokop portibion. Asa tohonan na jinalo ni Jesus ulaon hamesiason ima tohonan na pinasaha ni debata ama na marsuru ibana. Jaladang tarbuk buti siyan ibana. Ima pakilalaan ni si Johannes. Nakpegodang say maddok tu ibana ay buhasa oloho gabi marmetmet. Buhasa dang dikritiko, buhasa dang diproteso. Hodo maddi di Jesus, habi gabi tu ibana nagumudang aturan na ulom mudoy. Nakpenin na akasisyan na manang akanatorop halak jahudi. Namun Johannes dangolo mangahut na soturpukna. Dangolo mangahut na sotohapna. Marmet do anggoau alay anggo ibana lam marbalgama. Ido di dok tuhatay. Syukurlah murid-murid Yohanes Pembaptis datang kepada gurunya menanyakan perihal tentang Yesus. Jawaban yang mengejutkan yang diberikan Yohanes adalah itu bukan sesuatu yang dipertentangkan, justru yang harus disyukuri. Kehadiran Yesus Kristus datang ke dunia ini jangan dipertentangkan, tetapi syukurilah. Hamauliatehom. Aiholan marhite ibana do taruli haluaon akka naporsea. Audo dalani dohot hatutuon. Dangadong nasahat tuamay iaso marhite sianau. Johannes 10. Nomor 8. Dangadong naasing dukon ni Kristus dalatta domu tu debata. Dangadong naasing natuk makokop hita jolma siad dosa daholan Kristus. Ay holan ibana do jolma sopadohot dosa. Lain ni jolma mardosa. Ikon na so mardosa manang na so marutang do. Manggarar utang ni parutang. Hola di Jesus do'y dapot. Jolma nunga marutang sa luhut. Tidak mungkin dia menebus dosa orang lain. Dosanya juga, utangnya juga ada. Hola Jesus do naso marutang. Ibana do napatuk manggarar dosata. Ido ubahen na disuruh ibana tu portibion. Asa ganup na tardidi tu bagasan guarna. Ido na mangihuton ibana. Ido na taruli sogot di hanguluan salilingna. Yohanes Pembaptis memberikan jawaban yang jelas. Sehingga apa yang menjadi perselisihan di kalangan murid-muridnya, semuanya terjawab. Murid-muridnya pun akhirnya menyadari bahwa apa yang dilakukan Yohanes bukanlah untuk popularitas dirinya. Manang patibo-tibo dirina, alay pengabdian doy.
membesarkan nama Tuhan, membesarkan nama Yesus Kristus. Dia melakukan pembaptisan untuk Tuhan. Dan asa ibana balga, alay debatado marbalga marhite pelayananna. Suangi soksongoni mana kita kamanginang nang di ganup ngolutta. Kita semuanya adalah sebagai pelayan. Di tengah-tengah keluarga, di tongani masyarakat, di tonga-tongani akka ulau tabe, kita adalah pelayan. Akka ulau tai, unang ma pola ta bangga-banggahon. Alay akka ulau tai, gabe makkorhon na denggam may tu akka pangulaat tabe, tu akka nataradoti di tonga-tonga ni keluarga. Walaupun kita tidak dikenang, tapi apa yang kita perbuat itu membawa mereka ke dalam kedamaian, kepada kehidupan, atau membawa mereka ke dalam kebahagiaan dari Tuhan. Asa molo mangula pehita di bagasan ulau tabe sebagai ama di tongani rumah tangga. Bui masa dohamu rapar, hita rapar amaon, alai inatak kadak danak butong. Aidang na gulut tudurita tanggung jawab ta di tongani keluarga. Alai buhama asa taruli las niroha nata uluhon ido prioritas, ido tanggung jawab ta. Molo ngasonang keluarga ta, manang dengan persauratan di tonga-tongani di dia hita mangula, di perusahaan, di pertiga-tigaan, ngalas rohani pertiga-tiga dohok panuhor, ido ulotta. Jala akkana mangulahon ulaonna marhite Tuhani ido nataruli pasu-pasu. Marhite na mangula akka tohonan ulaon nabe di tonga-tongani ulaon na marragami debatado na ikom marsangap disi dang dirita. Alay ganup halak na mangulahon ulaon na di bagasat Tuhani tohapna jabbarna nunga tipak di parade debata. Alani akka manginang di pasu-pasu tuhatama huriana hita saluhutna. Molo peta adopi akka hamaolon di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni masyarakat, songon nata adopi nang di huriat taon, ima pataridahon, memang dang terpangasahok kita gogotta. Ikot tongdo tapasahat tu Tuhani asaibana laho mangarajai mangalihod dalan jala mudah-mudah matuah katik kinanang ro lam taridai marhiti akka pembangunan di tongani huriata laboy mardalan natape maol lujahita akka parhobas di tongani huriana ruas ni huria songon na pusok-pusokon alay lam marsanga matuhata ikos saut do sakap ni debata di tonga ni huriana nakpe lam marme metita manang luja hita manang mardangol hita dang buy matsohot mangulahon na dinggan saliling mangulu hita dang buy madele manak sipata peda potita akka hamaolon di tonga-tonga ni parnguluot ta siganupari alay tetap selagi kita hidup, lakukanlah yang baik untuk Tuhan. Debata marsangap, debata lambalga, marhite pakubasyota, di tonga-tonga ni ngulutta siganupari. Amin, martangyang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam, pasu-pasu may gabe mohal nami, ngulu nami, di parnguluon siganupari. Sai ajari hami marhite hatami asa margogo patutoru diri manadda diri nami. Homa Tuhan nagabe marsangap marhite hami. Molo lam marmet met pehami
ala ni napasanga poko jabar nami doi. Alai pos do roha nami marhite akka napasanga poko na mangului ho di akka ulonna ido nataruli dilas ni roha dohot hanguluan sogut. Sai patau mahami ruas ni huriam manadda diri nami asa unang hagiot nami hupajolo hami alai lomomma hatamma na mangula na hupajolo hami digulmit ningolu nami. Ale Tuhan pasu-pasu ma huriam HKBP khususna HKBP Tangerang Kota. Na met rodi na magudang. Dohot sude akka na porsea diho na romar minggu di bagasan sadarion. Sai lehon lasni roha di nasidabe. Akana di bagasan parsahiton lehon hamalumon na di bagasan arsak alani akka na hamatean apuli nasida alani ekonomi na hurang denggan lehon togu ni pakirimon na so paluaso munasida rapar lumobi akana jou-jou tuho sarihom ma ngulunabe yanakon nami na marsikola sarihon nasida Tuhan lehon tod di hagirgiron laho marsiajar asa gabe anak napistar akay anakon nami na bisuk jalan na marhabiaran tuho. Saya patau parguguyak kana torasna mamudai aka yanakon nami lumobi sudut remaja na poso na muratar tait tu aka pengaruh zaman na sodenggan asa toktong nasida mangulahon lomo ni roham dohot manangihon aka podani natorasna asagabe silas ni roha nasida nuaeng nang sugut. Ale Tuhan di bagasan sadarion pabangkiton ni huriamma panitia tahun oikumene inklusif 2024 tokinari lantihon nami nasida huha porseai hami Tuhan hodo na manodo nasida gabe na posom di ke panitia ani hatamima gabe bohal nasida gabe ula-ulam nasida nakpe loja nakpe godang akka sitaonon godang akka partikian ditadikon holan makkalaputi ulaon hapanitiaoni mabahen nasida hira na lamar mekmet alai hodo nagabe marsangap diakka ulaw nasida parar manasida gabe naposom ula-ulam makubasi program nami di tahun 2024 di Huriamon sai parsahalai ma amang ketua dohot sude akka dongan nasida sude akka panitia asa saroha sapikiran laho mangulahon ulaoni lam denggan parsaoran lam maju huriam marhitei lam marsangapo Tuhan ramoti hami di bagasan sadarion saitod dimi mamajagai hami calo matangiang nami marhiti anakmu Yesus Kristus amin. Marede mahita huhut papungu pelian tu distrik pelian amplop tujulu ma tataruhon. Di
Taudutima acara sidi khusus dan baptisan kudus. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat 376 ayat 1. Di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudara orang tua atau yang mewakili dari anak-anak yang hendak disidikan hari ini. Saudara menyaksikan anak-anakmu berdiri di sini. Sudah selayaknya lah saudara menaikkan puji syukur kepada Tuhan atas berkat karunia-Nya yang dilimpahkannya selama ini, menyertai kehidupan mereka sehingga sempat menerima firman Allah serta mengetahui jalan kehidupan. Namun demikian hendaklah saudara mengingat dan merenungkan perlakuan saudara terhadap anak-anakmu ini. Karena mereka dikaruniakan Allah bukanlah untuk sekedar menemani saudara di dalam tugas dan kehidupan keluarga saja, melainkan supaya saudara membimbing dan mengajar mereka untuk mengikuti firman Tuhan. Apakah saudara senantiasa mendoakan mereka agar jangan binasa? Dengan menyadari semuanya itu, patutlah saudara merendahkan diri dan memohon pengampunan dosa dari Tuhan. Mari kita berdoa. Ya Bapa kami, Bapa dari segala Bapa baik, yang di surga maupun di dunia. Dengarlah doa kami ini, terimalah anak-anak ini menjadi anak-anak-Mu. Kasihanilah mereka dan curahkanlah Roh Kudus kepada mereka, agar mereka menjadi murid-murid-Mu yang setia sampai selama-lamanya. Ampunilah kami atas segala kelengahan kami mendidik mereka. Janganlah biarkan mereka tersandung hingga binasa karena perlakuan kami. Kasihanilah anak-anak ini yang kami serahkan kepadamu dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Orang tua kami persilahkan duduk kembali. Kita bernyanyi. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kini saudara berdiri di hadapan Allah yang mengetahui segala apa yang terkandung di dalam hati saudara dan di hadapan jemaat ini. Saudara telah mengetahui apa yang sesuai dan yang bertentangan dengan kehendak Allah, sehingga tidak mungkin lagi engkau berdalih di hadapan
pengadilan Tuhan kelak. Jikalau saudara merenungkan segala kasih karunia Tuhan yang saudara terima selama ini, patutlah saudara mengucap syukur kepadanya. Dan jika saudara mengingat perlakuanmu yang tidak baik selama ini, yaitu sikap yang tidak baik terhadap orang tua dan segala dosamu, seharusnyalah saudara malu dan menyesal. Datanglah kepada Yesus agar ia menguduskan saudara dengan darahnya yang dicurahkan bagi orang-orang berdosa yang mengaku segala dosanya. Sebab itu bertobatlah dan mulailah kehidupan yang baru sejak hari ini, agar engkau berjalan menuju kehidupan yang kekal. Sekarang jawablah pertanyaan-pertanyaan ini di hadapan Tuhan dan di hadapan jemaatnya yang berkumpul di sini. Yang pertama, apakah saudara mengaku bahwa firman Allah yang telah saudara pelajari selama ini adalah satu-satunya jalan menuju kehidupan yang kekal? Berikanlah jawabanmu. 2. Bersediakah saudara dengan segenap hati meninggalkan segala dosa, dan bersediakah saudara seterusnya menaati firman Allah sampai pada akhir hidupmu? Berikanlah jawabanmu. Ketiga, bersediakah saudara menghayati iman kepercayaan yang benar itu yang disaksikan jemaat Kristen Protestan sebagaimana terdapat di dalam perjanjian lama dan di dalam perjanjian baru? Berikanlah jawabanmu. Jadi saudara-saudara berjanji dengan Tuhan yang Maha Kudus di hadapan jemaatnya. Hendaklah saudara setia menaati semuanya dan jangan mengingkarinya agar imanmu semakin teguh. Kita berdoa. Ya Bapa dan Allah kami, berilah kami Roh Kudus dalam Yesus Kristus. Kami mempersembahkan hidup kami bagi Tuhan untuk selama-lamanya. Tuliskan dan meteraikanlah semua yang telah kami janjikan. Sempurnakanlah pekerjaan yang Tuhan telah mulai di dalam hati dan jiwa kami. Peliharalah kami senantiasa agar jangan ada seorang pun dari antara kami yang binasa. Bimbing dan tuntunlah kami untuk memperoleh kehidupan yang kekal dalam diri anak-Mu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sekarang ikrarkanlah iman percaya kita, sama-sama mengucapkan. Naik ke sorga, akan datang kelak,
Sesuai dengan yang diaturkan, datanglah ke depan untuk menerima baptisan yang belum dibaptis pertama. Datanglah ke depan, yang lainnya menunggu di situ, dan silahkan duduk kembali dulu yang menunggu giliran. Hai Julfi Heninda Gispana, aku membaptiskan engkau ke dalam nama Allah Bapa dan ke dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan ke dalam nama Roh Kudus. Amin. Tuhan memelihara engkau saat engkau memasuki kerajaannya selama-lamanya. Amin. Ya Nur Winda Yani Manik, aku membaptiskan engkau ke dalam nama Allah Bapa dan ke dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan ke dalam nama Roh Kudus. Dialah yang memelihara engkau saat engkau memasuki kerajaannya selama-lamanya. Amin. Nats firman Tuhan untuk Julfi Heninda Gispana. Yohanes 14 ayat 6. Kata Yesus kepadanya, akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Nats firman Tuhan untuk Nurwinda Yani Manik. Galatia 6 ayat 9. Janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, karena apabila sudah datang waktunya kita akan menuai. Jika kita
tidak menjadi lemah. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat Tuhan Allah Bapa dan dari anaknya Tuhan Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk mengalahkan segala yang jahat. Dan dialah yang menguatkan saudara untuk melakukan yang baik. Amin. Firman Tuhan untuk Riris Bernadetta Nababan. Kolose 2 ayat 6. Kamu telah menerima Kristus Yesus Tuhan kita. Karena itu, hendaklah hidupmu tetap di dalam Dia. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat Tuhan Allah Bapa dan dari anaknya Tuhan Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat, dan dialah yang menguatkan saudara untuk melakukan yang baik. Amin. Firman Tuhan untuk Philip Edward Sitorus. Kisah Para Rasul 4 ayat 12. Dan keselamatan tidak ada di dalam siapapun juga selain di dalam Dia. Sebab di bawah kolong langit ini tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia yang olehnya kita dapat diselamatkan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat Tuhan Allah Bapa dan dari anaknya Tuhan Yesus Kristus dan dari Roh Kudus. Dialah yang menyertai saudara untuk melawan segala yang jahat dan menguatkan saudara untuk melakukan segala yang baik. Amin. Anak kami yang baru lepas CD, kami undang untuk berdiri. Saudara-saudara yang dikasihi Allah, kini saudara sudah menjadi teman
sesama untuk menerima perjamuan kudus. Kamu ditebus dengan harga yang mahal. Jangan lagi memperhambakan dirimu kepada dosa dan iblis. Tuhan menyertai saudara melawan si jahat, asalkan tetap yakin dan percaya kepadanya. Dan ia menuntun saudara untuk masuk ke dalam kerajaan surga. Marilah kita berdoa. Bapa kami yang di surga, kasihanilah mereka yang kami serahkan kepadamu. Peliharalah mereka dalam Roh Kudus. Teguhkanlah mereka di dalam janji yang telah mereka ikrarkan. Kuduskanlah mereka di dalam firman-Mu, agar iman mereka menjadi nyata melalui perbuatan-perbuatannya yang baik. Amin. Kami persilahkan duduk kembali. Tauduti mamuse acara tatu pelantikan panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Tangerang Kota tahun 2024. Mari demahita. Ruas nitu hatta na hinaholongan di bagasan goar nitu hatta Yesus Kristus. Di minggu sadarion, pabangkitot tama panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Tangerang Kota tahun 2024. Domutusi tabegema di jahahon amang perhalado para tahun surat keputusan kepanitiaan ni nasida. Surat keputusan nomor 0050 garing SK garing 210201 garing panitia garing 3 2024. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan atau HKBP Tangerang Kota yang berkedudukan di Tangerang menimbang: pertama, program HKBP tahun 2024 tentang orientasi pelayanan tahun 2024 sebagai tahun Oikumene Inklusif HKBP. Kedua, perlunya dibentuk panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Tangerang Kota untuk melaksanakan kegiatan yang sesuai dengan program orientasi pelayanan tahun Oikumene Inklusif. Mempertimbangkan orientasi pelayanan HKBP tahun 2024 sesuai rencana kerja strategi HKBP. Kedua, keputusan rapat di Sermon Parhalado pada hari Jumat tanggal 1 Maret 2024 tentang pembentukan panitia tahun Oikumene Inklusif, memutuskan dan menetapkan nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini menjadi panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Tangerang Kota
dengan ketentuan: pertama, panitia senantiasa berkoordinasi dan memberikan laporan kerja kepada Perhalado melalui pimpinan jemaat. Kedua, panitia bekerja sampai acara puncak syukuran tahun 2024, tahun Oikumene Inklusif. Ketiga, hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan ditentukan kemudian. Keempat, jikalau ada kekeliruan dalam surat keputusan ini, akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Kelima, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. Ditetapkan di Tangerang tanggal 9 Maret 2023. Pendeta HKBP Tangerang, Resort Tangerang Kota. Pendeta Sabar Maringan Manulang, SPD di tanda tangan. Nama-nama tersebut yang kami sebut harap maju ke depan. Posisi berdiri, ketua, bendahara, sekretaris, dan para koordinator berdiri lebih depan, di samping ketua. Panitia Tahun Oikumene Inklusif tahun 2024, HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Penanggung jawab, Pendeta Resort HKBP Tangerang Kota, Pendeta Sabar Maringan Manulang SPD. Penasehat, seluruh Perhalado Parartaon. Kedua, seluruh Sintua Week 1 sampai dengan Week 37 dan Jayanti. Ketua, kami harap untuk datang ke depan. Ketua Sintua HD Parluhutan Simajuntak Week 23. Wakil Ketua Dumoli Marpaung Week 16. Sekretaris Sintua Firman Siagian Week 15. Anggota Ripka Lumbanturuan Week 7. Kedua, Jonathan Pardede Week 15. Bendahara 1, Sintua Hilderia Sirait Week 12. Bendahara 2, Sintua Hoga Simajuntak Week 8. Koordinator acara ibadah, Pendeta Maridu Purba sebagai koordinator. Anggota, Pendeta Dr. Budianto Silitonga, Pendeta Romauli Siahan STH, Bibel Pro Bertauli Hutaurup, Sintua Elekson Pakpahan, Bidang Kerohanian Week 24, Sintua Jenny Tambunan Week 2, Sintua Godwill Simajuntak Week 37, Sintua Marada Sianturu Week 11, Evangelium Mercy Sihombing Week 19. Seksi Dana, Sintua Ishak B. Sitorus sebagai koordinator Week 15. Wakil Koordinator Seksi Dana, Rawat P. Gultum Week 34. Anggota, Bonaranto Pasaribu Week 10. Sintua Lindung Nenggolan Jayanti, Johnny Pesta Simamora Week 29. Santun Siregar Week 23. Sintua Juara Siahaan Week 16. Sudung Simatupang Week 34. Marsius Simangunsong Week 33. Sintua Mangelam Siahaan Week 34. Sintua Nopelina Pakpahan Week 19. Nyonya Sianturi Dona Boru Simajuntak Week 16. Sintua Altur Gultum Jayanti, Sintua Anton MR Hutagaul Week 6. Nyonya Raja Guguk Pita Hendawati Boru Sinaga Week 22.
dilengkapi dengan seluruh Sintua Week 1 sampai dengan Week 37 dan Jayanti. Koordinator kegiatan Sintua Edison Manurung, Week 33 sebagai koordinator. Seksi Pembinaan dan Seminar Sintua Edison Manurung, Seminar Pembinaan dari Week 33. Anggota Darman Simanulang, Ketua Seksi AMA Week 25. Rindang N. Panjaitan, Ketua Seksi Perempuan Week 21. 3. Ketua Seksi Pemuda. Keempat, Sintua Perdinan Nababan, Ketua Seksi Lansia. Farben Marpaung, Ketua Seksi Sekolah Minggu. Seksi KOR. Sintua Perbuntian Silaban sebagai koordinator. Anggota Sintua Balugu Sebagariang Week 16. Bilbel Pro Ratna Boru Sinurat Week 16. Betty Boru Siboya Week 15. Seksi Pelayanan Sosial Sintua Pahala Lubantoruan sebagai koordinator. Anggota Sintua Rospita Manurung Week 1. Sintua Erida Turnip Week 26. Sintua Hotmian Situmorang Week 1. Sintua Masri M. Lumbantoruan Week 15. Seksi Perayaan 17 Agustus 2024. Abidin Panjaitan Week 8. Seksi Sekolah Minggu Nyonya Santun Siregar Boru Simajuntak Week 23. Seksi Perlombaan Sintua Pahala Panjaitan Week 9 sebagai koordinator. Anggota Sintua Balugu Sebagriang Week 16. Sintua Sultan MP Siregar Week 18. Calon Sintua Marojahan Mahulai Week 20. Timbul Samosir Week 11. Roy Siahaan Gunung Sihombing Week 31. Musik dan hiburan Calon Sintua Mutia Huta Barat Week 26 sebagai koordinator. Anggota Sumitro Sumartono Simatupang Week 2. Ipan Sitorus Week 16. Timothy Lumbantoruan Week 26. Sintua Santo Panjaitan Week 30. Sintua Hermanto Purba Week 30. Calon Sintua Polmerius Hot Maruba Manik Week 35. Seksi Konsumsi Nyonya Situa Jonggi Harianja Rindang Boru Panjaitan Week 21 sebagai koordinator. Anggota Mas Lia Boru Butar-Butar Ketua Inaha Kamis Week 36. Rika Boru Sinaga Ketua Ina Maria Week 34. Nyonya Sirait Susianti Boru Sitorus Week 19. Nyonya Sirait Dema Boru Gultom Week 19. Nyonya Panjaitan Hotdo Boru Sinaga Week 34. Okto Paulin Butar-Butar Week 19. Nyonya Sintua Hotma Simamura Boru Sinaga Week 8. Nyonya Silaban Tialam Boru Marpaung Week 5. Nyonya Pakpahan Rosenti Boru Hutahayan Week 23. Sintua Elfrida Boru Siahaan. Sintua Holong Simbolon. Ditambah Naposo. Koordinator Seksi Perlengkapan Sintua Amri Sartono Purba Week 29 sebagai koordinator. Anggota Sintua Raden Panggabean Week 30. Sintua Retno Manulang Week 4. Sintua Darto Pakpahan Week 23. Sintua Jul Sijabat Week 12.
Sintua Biner Purba week 28, Nixon Pakpahan week 15, Mario G. P. Siregar week 15, dibantu seluruh Naposo. Humas, Sintua Mangantar Silalahi sebagai koordinator. Anggota, Brother Sijabat week 26, Sintua Menteri Manalu week 21, Sintua Jasmine Sibarani week 2, calon Sintua Richard Sirait week 17, Saban Tampu Bolon week 23, Jimmy Simamora week 13, Sintua Maringan Sidabutar week 10, calon Sintua Horas Jepri H. Napitupulu week 32, Lauren Tampu Bolon week 32, Sintua Pahala Simorangkir week 1, Anton Nahampun week 3. Seksi Kesehatan, Nyonya Sintua HD Parluhutan Simajuntak Dr. Paulina Boru Manalu sebagai koordinator. Anggota, Dr. Mian Boru Purba week 34, Dr. Dormasari Sipayung week 16, Sintua Hariman Panggabean week 10, Dr. Depi Siahaan week 19, Dr. Ipana Simajuntak week 23, Dr. Depi Simangunsong week 10. Tim multimedia, Sintua Hoga Simajuntak sebagai koordinator. Anggota, Sintua Hasudungan Butar-Butar, Toman Samosir, Junes Situmorang. Demikian nama-nama panitia tahun Oikumene inklusif. Hamunak kadongan panitia tahun Oikumene inklusif HKBP Tangerang Kota tahun 2024. Nunga dibagi hamu surat keputusan taringot tu pengangkatan dohot ulaun sirado tamuna di huriata HKBP Tangerang Kota on. Sialani i diadopan nitu hatta dohot ruas napungu di son namanukum maaun waeng di hamu. Parjulu naradedo hamu paujakon manang lantihon gabe panitia tahun Oikumene inklusif HKBP Tangerang Kota tahun 2024. Naradedo hamu mangaraduti nasa ulaun na pinasaha ni huriat natu hamu songon na diatur hod di surat haputusan natu hamu dohot diatur hon dohot peraturan ni HKBP. Molo nausada rohamuna mangului saluhut nai takasma alusihamu. Atong dihamu akadongan nang pinilit ni debata marhubas gabe panitia tahun Oikumene inklusif HKBP Tangerang Kota tahun 2024 di bagasan goar ni debata ama dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni Toddi Parbadia hupa bangkit mahamu marhubas mangaraduti nasa ulau na pinasaha ni Tuhatta Tuhamu. Sai di patau jala di pargugui di batama hamu mangaraduti nasa ulaon na pinasahat tu hamu sadarion asa marsangap de bata jala taruli pasu-pasu sadok ruas ni Tuhatta. Amin.
di hamu ruas ni huriata HKBP Tangerang Kota. Tajakkom manasida marhobas di tonga-tongata. Jala tatangyakom manasida asa margogo mangaradoti sude ulaun na pinasahat tunasida. Amin. Marede mahita laos mulak matu inganan nabe doho jongjong mahita saluhutna. Tatangyakom mapeleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom mi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami peleanon pati bulhok karajaumu. Di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami maddok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadi amagoarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadariok kanguluan siapari, sesama dosa nami songop panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame